Jotoni chaitokmung baino twrwk twrwk chini mo Bormurani wngya khe ba hatai kotor ter kaham digino thangwi tongo. Hakhamao kunu mela wngkha khe sorkar kwbangma rang khoros khaio. Kintu chwng sob somoi oro negligence khaijago. Tabuk chwng ADC hapang wngya khe chini MLA rok, wngya khe BAC chairman rok, chini bwkha thansa wngwi chini uansukmani. Obono kaisa yango tongo Bwrwibang satibo kaisa, tei khe tongo, tei kaisa wngkha Holong Mwtai, mo Bormurani bisingo. Tai kaisa je tongmani khe buini yago klai thangkha. Telemura to Chomona ya kwchangni khe buini yapha se klai thangsio. O jaga rogo jehetu Bharat dhormo nirapekho rastro. Ang mani ya tama kok. Kwbangma borok mansa khe oro mai nai tongo. Kintu omono naithoroknai daitto chwng jotoni. Jotonino daitto tongo. Agi jerokom khlaikha, tabuk obono tei naithok khe ma khlainai. Chini imang. Buini aro chini borok rang khoros khlai mansai, o jaga se chwng rang khoros ma khlainai. Chini prothom je hapmani lama, chini uansukmani tongo aro chwng pakani gate, bar bar bosong brum brum tei rwna nangya jak, aro swijak tongnai. Ar kotorma khe swijak tongnai. Khe abono aro nukhe buisa mane je oro kaisa mwtai tongo, aro jekunu borok phaikha khe nuknai jak, abo hai khainai. Tabuk taklaini mo Pus mas chini imang oroni je forest ni je jaga tongmani, obono huk hai khe hogwi, jorao khe chwng sogwi, abono khe berem, berem, berem khaiwi tangkhlainai lama himanani. A jaga hwnkhe forest department ni buphang naithok naithok. Chwng oro 100 200 jori kairi kha hwnkhe. Aboni loge loge khum kinar kinar kairi kha hwnkhe. Oboni ei tolao hwnkhe kaisa ban wngnai. Ban bo motamuti sanction wngjak. O ban o hwnkhe jekunu borok, jara tukuna muchungnai rok, jara mansa khainai rok, ba phatarni jokhon abono gate nugo nwng, mo National Highway wngwi thangkha. Mo National Highway twi je borok phainai, obono jokhon nuknai, kwbangma bororok oro picnic phaisinai. Agi twini obab. Chwng chaitokmani bai, MLA ang BAC chairman chwng chaitokma bai. Twisakma, puila twi phairika oro chini Mohanbari o age kuno dino phairi miya. Aboni pore tabuk thangkha Matia, aboni pore hwnkhe Dosgoria. Oro pura side te twi je kol wngmani, tei gari bai chwng tei twi tubuna nangliya. Current ni tar khokjakha, loge loge no chwng adini meeting o sakha, borok pura tei kuno current ni oro jwngjal phaiya jat khai rikha. Chwng onek department o chwng sakha, norok je samung khai tongmani, norok omo twi se phunuk maya khe tei borok phunuknai. Sak ham tabuk dengue rok pra onek borok manjagwi tongo. Aboni bagwi bono sakha norok borok bithi ma rwnai. Onek malaria manjak tongo, bono ba bithi ma rwnai. Forest department rok tamo tamo khlai tong. Chara tubunai. O swkango chwng Hejamara o block ni, block level Kaushal Mela o kwbangma borokno chara bakha. Chara jara twlang muchungnai chara rwnai. DWS borok saka norokni twini somoi jara tong. Bo para twi thangya tam ba norok chwng bai tamo kok sana muchung phaidi norok. Omo hai kheno block development phainai. Omo twi khlaiwi kwbangma department oro PWD borok saka, nokni parani lama hamya, Norok jodi ano kunu jaga maliya khe mela pha khna phai sabai di. Borok boro dorkhasto yachaknai. Mela ni loge loge omo bo tei kaisa mela. Nini tamo obab tong, tamo obijog tong, BDO ni aro bo ri mano, PWD ni aro ri mano, forest o ri mano, police prosason borok bo saka, chwng bo o mela o ang borokni wngkha chidi sika official, borok bo oro o tabuk hor sal tongnai. Kintu onek twrwk twrwk oro walai suklai, chuwak maikham chawi, drugs chawi chwrairok gari gura chalogo, cycle chalogo, khub sabdan. Karon protekti mela o chini chwrairok thwiyo. Toling mela bo thwiyo. Chini o tono Thaichwng mwtai bo thwiyo. Bormura yang Brahmakundani bo thwiyo. Prai jaga chwng nugo. Usang Soilengkra mela thangkha. Hai hai si mela ni phaima che bwrwi masano bwsari khijao. Ketang thwi tongnai ba kokya lamya. Hodi boro thonani muchungo khana to Rumi Murasing bai Manik Songsaro rwchap phainai. Phailai banai kintu jora kisa twrwk twrwk cycle chal rita aswk tam khaba. Kintu cycle bai cycle thudaiye thwi thang hwnkhe bosmi dukhuya buma bupha attiyo sojon. Ar yakung bai thong aro pok pok lai tongkhe bwswk dukhu wngnai ba. Oro tabuk Sinaraini gana chwrai kaisa. Sabo jani khe bai bai da thudai kwlangwi mokol mokol nokhor khe. Bini jibon borbad. Tamo dorkar? Omo twi no chwng sana nango. Tamoni nwng drugs chawi aro susi ri tongwi nini jibono ses khe nang. Aboni bagwi no mela milon kwthalaimani, malaimani chini nograirok. Omo twi kokrok no borok khnanai ba, mwtwi no ma khna. Omo twi kokrok otwi ma khnao, oro o kuno dhormo kwrwi, oro o kuno party kwrwi, oro khe jotto borokni ekta milon, Hindu, Christian, Buddho, Jain, Hindu, Muslim, duniyani jotto borok melao phaio. Kebo khulumwi thango, kebo oro bazar khai thango, kebo manwi pai tlango, kebo manwi phal phaio. Obono hwno milon. Toboni bagwi tini jottoni sohojogitano chwng mankha, teibo mannai. Chwng tabuk aswk kok kotor sagrai kok chwng omono no ekta target. Omo jeno oro tourist spot, oro jeno bosor brum brum kwbangma borok phai picnic cha phaiya jak. Boni bagwi nang sthayi, oro khoroksa sthayi pujari nango. Oro tongnai pujari tongna nang, chwng nok tang nai. Ang sajak je buphang je tak tongmani, karon pujari phaikha khe ono borok rwngya, mwtai khainani rwngya. Pujari no nwng jerman nwng aro hodi nini kang gong tong le. Pujari rok oro sthayi tongna nang. O Bormura o sthayi tongwi wansa bura borok sira cheng cheng phai bwswk gwnang gwnang sai maliya. Kintu nwng chini borok bo o jaga phaiwi nwng bai malai kha hwnkhe bini bwkhano alada, saichung saichung mwtai ri thangmani abono alada. Oro chwng bathak painani jaga, baireni phaiwi oro rest khainani jaga, rest house. Oboni bo chwng ekta plan khai tongo. Rest house o phai kha hwnkhe aro borok khoroksa kormochari le tongnai. Nini oro central toilet khai kha block ni. Abono se gusi ta, gusi da, gusi bai da rwkha. I phainai kokya lamya dogarokno swbai kwlang bai kha. Chini honorable MLA Ramchandra Ghat ni uncle so. Kaga mong lak. Mutui naithok bai lak. Oro waisa tin ni ya kwrak. Gujiri phano yak kuknai jat rima khe se thwi. Khe nai wngya chini borok rok. Tamo chwng oro bagan khai rinai, twi khai rinai, o mura no soman khai ri, oro lama kotor khai rinai. Omo chwng chini daityo ya, chwng tini oro charjon jonoprotinidhi tongo, block chairman tongo, nang kha khe kaisa application swi chwng jotono soi riwi nai. Chini protinidhi to tini tei warana se kwrwi. Chief Minister no thang rinai. Oro je tourism minister tongo, borok tuni rinai. Borok aro je chwng 10 lakh rang mankha khe, mo pura elakani chehara no chwng poriborton khai manai. Yang ONGC bo tongo, bono manai. Nok chwng mwthwi khe kwlang ya khe ta thangdi. Oro koti koti ni rang ni norok gas twlangano. Oro koti koti rang twlangano twisa mao. Ar ani oro nwng 20 koti rang khoros khe miya 20 lakh rinani baidhyo. Aswk lakh lakh, agi tamo wngkha ba? Ayang bo thang chini MLA saka, lama kwrwi. Sonaram simi phaiwi Lokhomodi, Lokhomodini aprang kortwi khe waisa 10 gore thuk pai riphaikha tabuk. Khwaini bo chini MLA ni bongni sohojogita, EM ni sohojogita, ayangni yang twi thangwi bomang bomang, waisa no Sonpara da khamo, Sonpara naikhlai rikha, ayangni bo khlailai phailai tongo. Ayangni bo khlaite khlaite o kheto o simi se. Himni bwsa sal hwnwi chwngbo thanglaikha MLA ba waisa no Sonpara, Ratanpur bo thanglai phailaikha. Ei je connectivity, je jogajog, tai kaisa ayang twi porjonto nini o tamni bono masani khorkani tei a tola twi bo lama kaisa chwng proposal tongo. Hingke ayang twi to already prai 1 koti bwswk taka ni borok budget khai 2 koti kasa kasa hwnwi. Oro tak je khaimani. Chini executive engineer, superintendent engineer song samani yang twi tabuk lama wngkha. Mo lama rok bwswk naithok thano, o elaka bwswk naithok no. Omono hwno twrwk twrwk agokmani. Nwng ang salary wngnai bahai naiba? Nwng ang o jaga bo oro buino phalwi rikha, oro buino phalwi rikha, agi bahai naiba? Boni bagwi tini jara oro phainai rokno belai belai khe hambai, jotono hambai, phalnai painai jotono hambai. Khana sarikgo hwnkhe Rumi Murasing bai Manikni khorang khnalainai, kintu a khorang khnanani phaitani keboni bike ni chaka rok uri ta thangthung, aboni Iswar thani ang surinai, jotono taisa hambai rwui ani kisa kok samani orono paikha.